kaba angku kapalo sitalang partimobe ngupakan urang kampuang sadang di kantuang ku kepalo laba kumpuan ini mama sarato alim ulama menyagu dek polisi tidak surang pun bulia duduk di kursi hanya baselo di lantai nan tidak balapi satu tibo tuan kemandu tegak berdiri kasadonyo memberi hormat ke tuan kemandu dia orang tuan kemandu alah duduk di kursi nan lain tegak berdiri sajo sinan bakato tuan kemandu menolak pengujuan diko sarato alim ulama dalam negari dengarkan malah elok-elok salorong tentang angku kepalo nama-nama silakan bagala datuk marun basa kan inyo alah mati batanyo ambo bagi angku-angku aduka angku-angku menapik kabar senam menjawab tuanku Imam Mudo ampun tuanku sambah kami solorong tentang kematian beliau angku kepalo barulah kami menangah cako pagi sebab di gua canang dalam kampung diimbau dek dubalang parik paga mangko kami talat datang kamari sebab kami baru balik dari Batu Kambiang baru keluar dari Musaji isinan kami bajumat dek karano Musaji yang disatalang nangko tidak boleh dipakai dek maniang nangko menangah katu nama kian heran tercengang atuan kumandu sebab salarut salamu nangko balun ado beliau menitikkan perintah melarang orang mengarjokan sumbayang di Musaji lalu bakato masa itu menolak itu nan sadonangko bari luruhi ambo patanyo usah batuka menarangkan sebab baitu kato ambo manuri sepanjang syarat baduto dilarang Tuhan mangicuanan pantang bana adokah angku-angku mengetahui tentang detanangko siap pokok garanan punyo tidak ada orang na mengetahui siapa garanan punyo tapi sedang kurang anu hanyang bakato dubalang nan barampet ampunlah dek tuanku menurut pandangan dek kami tidak lain tidaklah bukan ikola deta si marahata orang kampung di Sikojuo bakato tuanku mandu manodu balang nambarape pai japut si marahata japita bau kini juo de urang du balang nambarape ala pajalan nyo kampe nyo dimudiakan labuan nampajang jauh pasarang dake juo ala tibu garan di sinan iyo di pondok si marahata didapeti nyo sedang bakarjo menutuh kayu sinan bakato du balang nantun manola angku marahata ambo disuruh dek tuan kumbandu perenai angku kini nangko kasitalang kekantua angku kepalo usaha angku batangguh-tangguh sinan menjawab si marahata kok baitu perintah nan dibawa babaliklah angku kekantua ambo na sedang bakarjo tidaklah dapat ambo lengahkan sebab baitu kato ambo ladang nan tak dapat ditinggalkan babi banyak merusak tanaman parak dan tidak cukup pagarannya dorong kapado dubalang nambarampe Allah Habib tenggang jokalaka lalu bakato hanyolai manolaku si maharata kok tidak namu aku dipanggil dengan lunak jokare kami bawa juo sebab itu kato kami sifat de kami urang dubalang nan kare nak kami minta nan lunak nak kami sudu baitu de kami menjalankan perintah tapane tangka batangka menuri juo si marahata yang de dubalang nambarape pai menuju kantu angku kapalu lah tibo garan di sinan lalu menyembah dubalang nambarampe menolak tuanku mandu sambah kami salorong perintah tuanku Allah kami jalankan tentang menyapui si marahata bakato tuanku mandu siapa ko garan namo angku sarato gala jokara juangku tarangkan bana jale-jale sinan menjawab si marahata ampun ambo tuanku sambah ambo wanamo si marahata nambagala katip marum ambo bakarajo jadi rang paladang bakato pulo tuanku mandu manola angku katip marum lai ko tahu angku jodetan nangko siapa kagaran nampunyo menjawab si marahata ampun tuanku nanjo ambo salorong tentang deta nantun iola ambo nampunyo Patanyo punyo tuan kumandu apo ko sababnyo ado pado ambo ko yo
Simarahata. Menolak Tuan Kumandu nanyo ambo salorong tentang neta nantun sapakan sabalun hari nako diselangno di angku palo datuk marum basa kano katuju de baliau. Pakatut Tuan Kumandu manola Simarata nambagala katip manu luri-luri malah bakato tidaklah mungkin beliau menyalang deta banyak nan dalam lamari nyolai kayu banyak haratu. Sinam menjawab Simarata, ampunlah tuanku nan joambo salorong tentang aku kualo tuanku nan balum mengetahui dan kandeta indak beliau salang padusi urang lai ditadatanginyo. Inyo maharu mengalamai negari nako urang nan tidak boleh beradat beragama tadorong pilih dek kami dahulu tidak ada sifatnya memerintah dan menurut sepanjang adat dan memakai sepanjang syarat laknat sajo karajonyo siang malam. Kunun dek Tuan Kemandu heran tercengang menangangkan tidak ada tanda betinyo jo apo inyo kadituduh tapi sepantang pun baitu bakato Tuan Kumandu. Manola angku ketip marun siapo garan nan ditatenginyo cubola tarangkan bana pada ambo binisia nan digaduhnya nak tahu ambo manggorai. Dia orang Simarata tijaknya tahu jarek sarato jamarami menjawab inyo masuk itu. Tentang orang nan digaduhnya iyo bini dek silembak namagala Sultan Nagari. Lorong kapado Tuan Kepandu diperintah kepada polisi dijapui silembak nambagala Sultan Nagari. Kunun dek polisi jodu balang pailah inyo menjadi silembak cari ke rumah bininyo dek untuang palangkan lai batamu jo silembak nantun. Sinan bakato du balan nambarampe. Manola angku Sultan Nagari angku terpanggil kakantu tidak boleh bertangguh-tangguh perintah dari Tuan Kumandu. Dia orang silembak Sultan Nagari Allah maklum di dalam hati apa sebabnya dipanggil lalu menurut saja masuk itu. Telah tiba di halaman kantor kepala angku kepala tarus sekali di dalam kantor. Kunun dek du balang dan barampek satu tiba inyo menyambah. Ampun kami dek tuanku selorong tentang urang nan japu iyo silembak Sultan Nagari Allah tabawa dek kami. Lorong kepada Tuan Kumandu lalu bertanya masuk itu. Manola angku Sultan Nagari bertanya amo pada angku sal angku bertudutu iyo ke ado dahulunya bini angku didatangi dek madiang angku kepala Datuk Marhum Basa. Senan menjawab silembak Sultan Nagari. Kok salarong tentang nantun tidaklah salah kata tuanku bukannya tiba di ambo saja namun di dalam nagari iko rupanya saja nan serupa manusia tapi perangainya atek pada anjing. Ini mama ini sangko sarok saja alim ulama disangkonyo patuang urang kapuang disangkonyo budak inyo karajo barajo di hatinya. Nan basetan di matonyo tak dorong pilih kami dahulu dek karano lama bunyi kato-katonyo. Kunun dek tuanku Kumandu menangari kato dan tunta manual saja menangakan. Dipikir dihinokan hukuman yang angku kepala Allah membuat parangainan salah. Tidak salah lagi orang kampung Kapati. Tapi samantang pun baitu kok salah mesti dihukum dan mana mesti dilunungi. Kini maitu melalai. Kok nyoman yang angku kepala kini inyo alamati siapa garan nama munyoh dekano Allah pabaun ba ambacang. Dia Allah tas sidorong jajak menurun Allah tatukir jajak mandaki tidak dapat angku maidak lai. Nama munuh angku kepala yola angku malah garan. Sadang dek Sultan Nagari menangakan tu nambah netun pucik pasidang ponyo magi ilutui keduonyo malengong nyo ka Simarata kunun Simarata iyo manaku sajo masuk. Tidak inyo mencalik-calik. Tidak lama antaronyo bakato Tuan Kumandu. Mano polisi nanyo amul laki balenggu kepada kedua orang nangko kedua-duanya bayi babaleng. Dia orang polisi nambaran 6 ladu dilaki balenggu basi dian dua tangan Simarata ke balakang palanggu laki anyolai baitu pulo selebak Sultan Nagari tangan babalenggu keduanya. Lah sudah sado nambak nantun bakato Tuan Kumandu. Manola sagalo nan hadir nako kami babalik ke Lubuk Basong tentang orang nombor 2 nako kami pinjarukan dulu di Lubuk Basong.
Katos sampai inyo bajalan di iriang dek polisi nambara 600 agalo pangiriang nyo sinan dibawa si Maharata nambagala katip maruhum baduo jo si lembak Sultan Nagari baranam pulau polisi dan tinggal di Sitalang untuk menjaga nagari nanti. Kunun dan tuan komando dilapehkan aka dengan dayo dipujuk urang nan tahan tantun ditanyo siapa kawan-kawannya. Bakara cadiknya tuan komando tak buka rasio kasadonyo tentang urang nama munyo sarato urang nama nyuruhkan. Adalah pada suatu hari ketika urang sedang sembahyang Jumat surau di kampung dan polisi itu Panjuru dijagoi. Tidaklah mungkin malapehkan diri ala sudah urang sembahyang urang keluar hanya ulai ala tiba di leman surau polisi manangkok masuk itu. Lalu laki balanggu kepada urang sebanyak 50 urang. Kunun de urang sebanyak nantun tidak tabado takajui hiru biru di halaman surau tahulah urang sanagari rusuh tiba takui pun datang tidak batantu nang kari kaca. Dan di hari sehari nantun segala urang tangkapan lalu dibawa ke lubuk basuang tarus sekali ke penjara. Kunun de urang nan tiga tidak tabado bunyi ratok bunyi tangi babuah-buah. Tidak den aso rigo-rigo kaluluh juo malah kironyo tidak den sangko banbak nangko karusuh juo malah kironyo. Batang kapeh ditaluk kualo garondong elok malah den isi dapeh di tangan angku kepala sarondong boyong masuk tangsi. Tidaklah bando dibandokan batingkek sawah nyanyu di muaro tidaklah kabar dipanjangkan singkek sekadar kapagunung. Alah sabulan antaronyo tertutik malah papaseban pakaro dibuka hanyolai. Jatuh punis masuk itu baranam dihukum gantung ialah si Maharata nambagala katip maruhum. Kedua bagindo Said ketiga si lembak nambagala Sultan Nagari keempat Pakisati. Kalimo pesombo barang keenam paneka sawur. 9 urang dibuang parantaian ke Pulau Cilacap. Selama 2 balik tahun, 40 urang dikurung di Paseban Padang selama 10 tahun. Ada pada masa suatu hari ketika hari Jumat masa itu ketika hukuman gantung dijalankan ala baim pun urang gadang ketek iyo di kampung Lubuk Basong. Tidak tabado banyaknya umat namalie orang dihukum gantung bantuang laratok masa itu berbagai ragam buah ratoknya. Si mantuang si pari putih jaraja di tanah taban tidak kamano manjulai-lai. Tapi pengantuang nala putih tampek bapijak nala taban tidak kamano manggapai lai. Di putih jalan ke Padang dikida jalan ke Mandaki hukum putih badan tabuang baitu suratan ditapati. Tinggi melanjut lah kau batuang tidak din siang-siang lai tinggal macakui lah urang kampung dagang tabuang menyulai. Jirat-jiratang dalam limbo padan badaun nanyulai itulah balakang malakido carai batahun nanyulai. Talang banamo talang kuniang habi penjuduk buah palo dikelok jalan karana. Arang tacoriang padokan yang malu tetangkui di kapalo elok mati bakalang tanah. Dari jauh bungo di karang ukiran deta bujang salaman bari maaf ambo mangarang kabar cerita nalah taman. Terima kasih selesai. Bila anda peduli dengan tradisi, seni, budaya dan kearifan lokal Minangkabau serta mendukung program Bakaba ini, mari komen, sukai dan bagi kembali tayangan ini sebanyak-banyaknya